বিশ্বচন্দ্রপাড়া মাংকান্তা টিএসআর কেম চমনিও খামকা ফালনক খংতাম অকক্তমানক খানাওই মার্চ তালনি সালনি সালো তাং সালো থাপলাসামানি কক্তমা খানাওই নাজিনা বাগে সবিখা 12 তাকারজলা কনস্টিটুয়েন্সিনি এমএলএ বিশ্বজিৎ কলয় ফালনক খাमै থানাই রকবাই মালাयै কগলাম সাকাতেই ফাননি রাংবাই তাইসা কতালকে ফালনক তাংনা বাগै চুবানাই হनै ফালনক খাमै থানাই রকনো কগরিউই কাবখা এমএলএ বিশ্বজিৎ কলয় মেডিসিন মিডিয়া রকনো আসলে মো মিয়া হনিफ्राय आरायता रको जे इनसिडेन्ट नखा अरो कायथाम दङ दुकान कायथामनि बिसिङाव कायथामनो खामका ता केसे कुन मते बासि रेखा एक्चुअली मो काय सानथांकै बेलाय खाखामानि निमानुसो कारण चिनि अ दा बिसराय ताय चिनि अरो चिनि दा सुकान्त दङ बेफोराव सुबास दङ सन्तोष ओमफ्राय अनुमानी कोन अन्य कोनो कायसे दुकाननो 4-5 लाख हम हेरो ताय सुतंगन हेदा हम हेरो बेले खयखति इंखा ओंखाय मने एसडीएम ते सालायका तांको सालायका गबरन खयखति नक बसति खयखति पुरन दिमान माने हाइस्ट अमाउन्ट छते दिमान डिजास्टार मैनेजमेन्ट नि बा बतिके जों फाइनान्शियल असिस्टेन्ट दिमान अब नाय दङ हाइपेनो कक सालबन बिसिंतै अरो नायने मनि एक्चुअली दुकान बेलेखन तंना बनांगो अ मांकान्ता जबनि अब चिनि कायसा almost mini town hang dongkha kai ora petrol pump botongo omo agin chimin chungnan chesta khai thongmani no kasi segoro kintu jaga afur mai yangai napan dimale yang thangka kai date se kehena na em bor dima yangan asing mari kha mo ang chesta khainya march april lok ni bisingo asoro market stall brono tangenan bu chesta khainya chetna market stall kai stall plus set bu kai karon mo san thangkan kai abo indara song karong ba sigoni livelihood basabati kushi tongmani to financial always khai tongmani ta mo khami thangka mane to birat khoikhoti ingkha dugan bojori ta khoikhoti ingkha amon bisir macha janta laki da khai kono setnan jil chesta khaine asi ekani pham beto na ramen bogi ta khayoni thangano april me aro because amni sanai tabo actually chini jote mla fund the second installment tabo এখন স্টক খাই দিজা বরক বহলিয়া রাজ্য সরকার গাবো বকাইছে ইস্যু দङ এটা जों गाबोन खाइलिमोन ओमफ्राय मं दिया गचन मांथाय मार्च नि परे पारिकताल फाइनान्शियली आरो मन कताल कासे गाहाम खै मार्केट सेट बा मार्केट स्टक आरो जों नय चेष्टा স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরায় কি ভালো খেতে শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরায় অপূর্ব সুগন্ধ পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার গাওয়া ঘি প্রিয় সবার লংতরায় কি বলে বিশুদ্ধ ঘি বিশুদ্ধ ঘি নাম মনে রেখো লংতরায় লংতরাই ঘি রোজ খাবারে তোমাকে চাই লংতরায় লংতরায় লংতরায়